Kardom, neli Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News, arni angsam abirta pini langpon-ik tha. Chinthong APHLC committee atum ahin pen pherangke amei kepha pon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Thangmu arong Chinthong APHLC Women Wing amaiphi ahem along kedamtang 74 Karbi Anglong Autonomous Council Foundation Day ahut Chinthong MAC mate Deputy Speaker Avijit Kro ahin pen borjan arat jongsi kroikre pulote Chinthong constituency along ke solar project kebi ponji aphan ke chikroilo pu kaningjedet ajok Vosik achiklo niphai 26 arni Chinthong APHLC CC committee atum pen patirpi ponsi Chinthong pherangke amei ingni ponlo. Amri pen Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News. Apor ateng pen nelitum kachepha pon pen nangpalidun thek apot nelitum APHLC asong ahin pen alangtum aphan akiro pajirlo. Lapen pini nelitum ladak Thangmu arong along pen press meet kehang nangkok alamthe ke lapu henlo. Kedamtang Karbi Anglong Foundation Day katalon along dak Chinthong pen chetoidun a-MAC akhai Avijit Kro alangli solar project ke dak Chinthong alongli welcome lo pu aputhaksi nelitum press meet kephai-iklo. Athe nelitum APHLC asong ahin pen abang ke kedamtang halapu borjan ahin kebiji adim along sitame nelitum ke chedondunde lapen ladak ako nelitum dak Chinthong MAC abang ke kosonsi halapu abang ke koitang ahim le alangli dak Chinthong along kevanji pu kaningjedun haidun, laso aputhaksi nelitum pini ladak APHLC asong pen abang ke press meet phalo. Je nelitum ladak Chinthong alongri along ha puru ove ko-an pen ne kedo atum aningsi non penang an aningkan abang ke alangtum sitame alongle phelang kave atum prai nangdolo. Lapusonsi aphai nangbatbomlo. Tangte kopusonsi alangli hala Ambani atum aphan solar project nangbiji amen pen chiri 90,000 alongle achiri alangli kepekji aphan welcome lo mane chekroidunlo pu alangli kaningjedun hai ma halaso program lo. Laso aputhaksi nelitum alangliphan pinremlo lapen neli Aphrangsi nelitum press meet kehang along media korte atum nangchetong thekpo alangtum aphan chorolo. Lasi pini a-press meet kepha pon alamthe ke lapu helo. Non kedamtang Council a-Foundation Day arni local MAC akehai Avijit Kro solar aputhak, solar project aputhak kaningje do. Alangli kaningje pon ke lapu helo, Borjan ahavar jongsi solar project chak chelo pulote Chinthong alongri along kebidamji aphan ke nelihin pen welcome lo pusi alanglihin reporter atum media athengno alangli lamthe chepaklanglo. Lasi nelitum mathalo alangli aning arlo kemang do. Laso solar project Chinthong along kevanji aphan alangli aning arlo kemang do pusi nelitum pangtheklo. Lasi lake isi Chinthong arat aphan isi ningduk abirta lo lake pusi nelitum hok ponlo. Athe pi pusi ningduk ma puke labangso solar project ke chiri isi, chiri hini, chiri kethom pu jat kali. Chiri 90,000 si alongle adang si labangso solar aplang abang ke pachingchap thipji. Pulote chiri 90,000 pulo tangte Chinthong adang ke pundetji lake. Pundetji pulo tangte ladak ke ha ningkan suri ko-an pen ane Karbi, Gorkha lapen Khasi atum rong rup kachokim, kheti miti kachokim, hidi pen chenglok rit kachotiki alongle kaduk kave anta company aphan pilappo. Pilapsi laso solar nang-epo pulote lahei arat Chinthong along kedo phrong arat atum konatlo kedampo, kopilo kechopo. Halabangso abang ke isi rat aphan kahingnopik asailo lapen rat aphan kachinek asailo pusi hok nangkok. Parlo, por nelitum APHLC asong pen media korte atum aphan kachehang pon pen, nanglitum apor pen kachetongdun apot. Lalo alam abang ke non nanghet nelitum asap atum kenong asonsi nelitum Women Wing ahin pen ta pachini ponlo. Non kedamtang Constitution Day arni Abhijit Kro solar project aputhak Chinthong aphansi kapanong, lapen Chinthong aphansi, Chinthong aphan ke welcome lo pusi alangli keningje pon lapuson alam arpu ponlonglo. Lasi nelitum APHLC asong, lapen nelitum APHLC Women Wing ahin pen seta nelitum laso solar project aputhak ke nelitum ahin ta chedondunde. Pima nelitum Chinthong alongsi laso solar project jongsi nangpilo pulote Chinthong arat ke kodaksi kedo pu ma. Adim amatsi avedetlo. Upper le pon seta, lower le pon seta, achitim kerang ponphukji. Methang methang kheti kechoklemji aphan anta non arong asar prekjam, ahavar prekjam angbong anta chethi sai angbongsi do. Lapen ke havar angbong rong arlo anta non ke adim aklong kekomlo, monit kenangchan bomlo. Non ke inglong anta chethi sai de, Chinthong arat anta. Lasi lahai project kebi ponji pu abang ke nelitum ahin pen ke chedon pon thekthe. Lasonsi Chinthong arat anta lapusonsi chedon pon thekthe pusi ongdung atum keningje, tumi tumi dik ta arjulong ahin ahin pen, lake APHLC asong pen chot kali, bang karjulong pen keningje atum ongdung do. Chinthong ahinsi solar project ke nangbipo tangho. Okay, no. Mane tu kemang long, mane tu tong dun sote pulang tu. No. Si non neli pen, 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 kenangsot. Neli alam tu, no, non nelitum a local MAC Abhijit Kro solar project aputhak alangli non ladak Chinthong havar alongsi ke welcome lo si alangli. So aputhak ke nelitum Chinthong asor abang ke nelitum koi the. Tema nelitum longle pon he. Kedo keboi atum alongsi, lahai longle phelang alongsi ke japot he nelitum kedo ma. Lasi non alang sar Abhijit Kro sitame, alangli mahang thek ke langlo, dak alongsi Bonglung arong lo. Alangli ahem, ke sar sobra abang dak Bonglung hem, Bonglung hem, keso nem masi ladak si. Ahin pen keningje dunji ke lapulo, alangli Abhijit Kro, Borjan along, jongsi la solar project chakchi pulote Chinthong havar ke welcome lo pu. Alangli konat pensi keningje damlo solar? Kopusi kening Langpher BJP Mondol asahem along Bluetooth speaker keron pon KAAC EM Madhuram Lekthe ahin pen lasonsi Langpher angkang along 53 polling station do. Achiklo jonvang kejutsi arni lote Modi ji mate Prime Minister alamthe Mann Ki Baat Prime Minister kelangdunji aphan mate lamthe karjudunji aphan TV ave, radio ave, katora dokok ajoksi Bluetooth speaker abang ron pon nangkoklo. Lasonsi a-polling tin along booth committee hangsi Bluetooth speaker si ron ponlo. Lapen EM Madhuram Lekthe kaningje pon ateng pulote Mann Ki Baat abang chun pon pamepo pusi ningje ponlo. Labangso Mann Ki Baat aningkan ningkanlo. Laso angbong TV radio ave atum ta do pu mathasi EM Madhuram Lekthe jongjong pen pi ponlo. Ador le jumhek seta pusi pherangke athengno ningje ponlo. Lapen Mann Ki Baat pu ajaimek abangke political pu alam ave. Lasi anuttin abangphu bangphi atum setame nang-arjudun me pusi choningri pon. Langpher BJP Mondol asai hem along. Nelitum Langpher Mondol angkang mate Langpher homosti along 53 a-polling station do. Along 53. Along 53 a-polling station do dak Langpher angkang along. Nelitum la along 53 a-polling along la non nelitum BJP along isi a-program do. Pu la nelitum adetpi Prime Minister Narendra Modi ji alangli la chiklo jon pen kejutsi Deobar mate Sunday halaso arni along abangke Modi ji mate Prime Minister Mann Ki Baat labangso program do do. Kisuman a-booth along abangke jitu sound system kadure penang kesung do. Anuttin karju abang aning hang seta aphan ladak facility ahormu kave, TV ave, ba mane rong radio ave, ba mobile do pusita net ave, jo laso penang kesung do. Amatsi la Modi ji program kelangdunji aning kehang atum abang ta, mane, pajutdun longledet tin. Lason nelitum theklonglo, lasi nelitum pini dak party atum pen chingvailo, mondol committee atum pen chingvaisi, a-polling tin along sitame PS committee arideng along nelitum la Bluetooth device, nelitum la speaker pulo, Bluetooth speaker, isi isi ni keron pon padoponlo. Mane nelitum la Mann Ki Baat, Prime Minister Mann Ki Baat a-program abang mesen pen kepachun pon thekji aphansi, labangso asai nelitum dengponlo. Te la nangli jongjong pen tong keron pon ma sir, laso box? Neli ahin pensi piponlo. Adok sui, asap sap hedi. Nanglitum aningkan ningkan lo mati. Laso Mann Ki Baat a-program kedeng nang methang pen lok se nanglitum pari dengponlo. Aphi ba neli ta ning cherenglo, booth committee president secretary atum chepado ni theklonglo. Si neli sitame un-an abang ke kecherapdun aphan bor-i pensi labangso Bluetooth speaker abang ke neli ahin pen pathik piponlo. Pen ke laso Mann Ki Baat a-program abang ke lake only nelitum party amonit atum le kedo chot nangji lapuson kali. Hala ke political a-program kali. Prime Minister kaita ningje, je ladak abang ke kadokave society atum anta langdun me. Every citizen atum ta langdun me, sarhu atum ta langdun me, arta do atum ta me langdun melo. Lapen ke belek belek political asong atum ta jongsi kelangdun ning hang pulotangte langdun me. Te ladak ke political alam ningjeje, det kechari along kopi pisi keklem kedam ma, det pi along la Prime Minister amethang jongjong pen lahai aputhak alamsi aning arlo alam kachethan than amei penang lasi kadokave ta dodun me lapen neli ta choningrilo. La non nangkeleji tarik 29, ke Sunday lo mate Deobar arni labangso Mann Ki Baat abang ke anuttin ta chetongdunji aphansi neli pen choningri pon. Non abat episode ko-an lo sir Mann Ki Baat? Non abang ke 126 bang lepo. 126. Lakhai isi Duar Amla constituency keparlo Borkok Lekthe arong Teron arong alom ta non malom arve kejang kilit ajok rong lang kanglum pen penang hadak arong arat atum penang kasiksak dorde phophe ason akesung chetong nanglo. Lahai theklongsi Habe Ingti Lijang ahin pen patirpi ponsi alangli prekjam asong atum pen chingki chethan pen Borkok arat akesung along kerap pi pajirdamlo. Pini labangso ajaimek along kachetongdun APHLC Central Committee Habe Ingti Lijang lapen Duar Amla CC pen Mojasing Ronghang, Ronjit Ingti, Habe Ingti, Indro Bey, Mongol Sing Bey, Hetsing Teron, Chandra Hanse atum chetongdun. Amri constituency Hemari Bongrung report, Karbi Anglong News.